Kako se zove druga beba? Kako se zove druga beba? Od kuma Matića. Od kuma Matića beba, kako smo rekli se zove? Beba Jana. Beba Jana. Je li ona mala beba isto? Da. Si ti igrala sa njom? Da. Šta ste si igrali? Točke. Kockice ste si igrali. Dobro. A beba Maša? Si igrala s beba Mašom? Da. Jeste se slikali? Da. Dobro. Koje još bebe imaš ti? Koje još bebe imaš? Beba Nata? Beba Nata. Od kuma Marka. Je tako? Ova bila kuma Marka, bila Da, Lova. znači beba Lola isto, tako? Beba Lova. Beba Lola, dobro. Beba Lova. Da. Koje još bebe mi znamo? Beba Maša. Beba Maša, a beba Kalina? Beba Lina. A Đorđe? Beba Đorđe? Bilo. Taj beba Đorđe. Lina i Beba Đorđe. Volim te, Petra. Đorđe. Đorđe. Koliko voliš tatu? Koliko voliš tatu? Puno. O, Puno. hoćeš da me ljubiš? Volite. I ja tebe volim. Najviše na svetu. Da, ti si moja ljubav. Ti si moja sreća. Najveća. Najveća. Mene to tati lijepo. Šta? Moja tata ne to lijepo. Ima tata nešto lepo. Imam najlepšu ćerku na svetu. Voli tata. Volim ja tebe, Petra.